Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Nah, sebagian daripada manusia ada yang berkata, mendakwa, kami telah beriman dengan Allah dan hari akhirat. Sedangkan mereka bukanlah orang-orang yang beriman. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Mereka coba hendak menipu Allah dan orang-orang yang beriman. Sedangkan mereka, tiadalah mereka menipu kecuali akan diri mereka sendiri. Sedangkan mereka tidak menyadarinya. Surah Al-Baqarah ayat 8, 9, dan seterusnya. Paling tidak hingga ayat yang ke-20. Rangkaian ayat yang menceritakan tentang ciri-ciri dan sifat orang munafik. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, pagi hari ini insya Allah kita akan teruskan siri kajian hadis kita. Dan kita masih bicara tentang hadis-hadis masawi'ul akhlaq. Akhlak yang buruk. Akhlak yang dikeji oleh Islam. Dibenci oleh Allah dan Rasul-Nya. Yang sudah semestinya setiap mukmin mengambil berat akan perkara ini. Sebab bagaimana mungkin seorang mukmin yang pasti ingin disayangi, dicintai oleh Allah,
sedangkan ia melakukan perbuatan atau punya perangai dan sifat yang sangat dibenci oleh Allah. Kan tidak masuk akal. Seorang mukmin pasti ingin dicintai oleh Allah, tetapi punya perangai, punya akhlak yang sangat dibenci oleh Allah. Mari kita pelajari hadis yang sangat penting ini, dan insya Allah sangat panjang penjelasannya, supaya kita mengambil berat akan hadis-hadis seperti ini. Lihat bukunya, hadis yang ke-1512. Kalaulah sama bukunya. 1513, hadis tentang tanda-tanda atau sifat-sifat orang munafik. Saya bacakan. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiqi thalathun idza haddatsa kadzab wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khan. Hadis disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang bermaksud daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanda orang munafik itu ada 3, yakni apabila berkata-kata dusta, apabila dia berjanji mengingkari, dan apabila diberi amanah atau dipercayai dia khianat. Orang yang berdusta, saya bacakan dahulu apa adanya. Orang yang berdusta dalam berbicara bermakna ia mempunyai salah satu sifat daripada sifat-sifat munafik. Demikian juga orang yang mengingkari janjinya sendiri. Dan juga orang yang mengkhianati amanah yang diberikan kepadanya. Ketiga perbuatan dan perangai ini haram dan amat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam riwayat yang lain daripada Abdullah bin Umar, Nabi tambahkan 3 sifat tadi dengan wa idza khasama fajara. Wa idza khasama fajar. Apabila ia bergaduh, berselisih paham dengan orang lain, fajara,
ia berlaku sangat kejam, melampaui batas. Nanti dijelaskan. Ini matan hadis. Lengkapnya dalam hadis yang lain, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, arba'un man kunna fihi kana munafiqan. Ada 4 perkara yang apabila 4 perkara itu ada pada diri seseorang, 4 sifat itu ada pada diri seseorang, maka dia adalah seorang munafik yang tulen. Man kanat khaslatun minhunna fihi kanat fihi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha. Dan sesiapa yang ada salah satu daripada 4 sifat tersebut pada dirinya, bermakna adalah satu sifat munafik dalam dirinya sehingga ia meninggalkannya. Lalu Nabi sebut 3 yang pertama tadi tambah 1. Man idza haddatsa kadzab, bila bercakap dusta, wa idza wa'ada akhlaf, bila berjanji mungkir janji, wa idza khasama fajar, itu tambahannya. Bila berbalah, ya berlebih-lebihan, wa idza tumina khana. Jamaah sekalian, bila kita perhatikan dalam syarah hadis atau uraian yang diberikan oleh ulama-ulama hadis, beliau menguraikan hadis ini sangat panjang. Apalagi bila kita baca, kita rujuk uraian-uraian yang dilakukan oleh ulama-ulama akhlak. Ini menunjukkan bahawa akhlak yang Nabi sebut, perangai Allah yang Nabi sebut dalam hadis ini adalah akhlak perangai yang sungguh-sungguh buruk, dibenci oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi menyebut 3 perkara ini jemaah sekalian karena ketiga dia min abrazi sifatil munafikin mi ahlil Madinah. Nabi sebut 3 sifat tadi bukan bermakna ciri orang munafik itu hanya ada 3, bukan. Tapi ketiga-tiga itu, ini jawapan dia pertama, merupakan sifat munafik yang paling menonjol, yang paling ketara, yang paling biasa dilakukan oleh orang munafik Ahlul Madinah. Alladzina kanu ala ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang hidup pada zaman Nabi. Jadi Nabi memberitahu yang paling umum dimiliki oleh orang-orang munafik. Baginda menyimpulkan ada 3 itu. Kenapa ada 3? Nanti ada rahsianya. Kenapa Nabi hanya memberikan ada 3? Walhal ciri munafik bukan 3. Ada satu buku yang sangat cantik sekali. Disebutkan ada 70 sifat munafik berdasarkan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Ini baru 3. Wal Qur'anu mali'un bil ayati allati tasifu halahum hadha. Kenapa Nabi hanya menyebut 3 sedangkan Al-Quran ini penuh
Banyak sekali ayat-ayatnya menceritakan sifat dan pengaruh orang munafik. Bukan 3 pun. Wahum inna ma'rafu biyah. Dan mereka juga orang mukmin khasnya tahu itu. Coba saya nak berikan satu ayat saja. Betapa banyaknya sifat munafik sebetulnya. Tapi Nabi hanya berikan satu tu. Coba contoh ayat ini saja. Di dalam surah Muhammad. Jangan lihat dalam surah Muhammad. Ayat yang ke-30. Coba lihat. Surah Muhammad. Ayat yang ke-30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau nasya'u la'araynakahum fala'araftahum bisimahum وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ. Coba perhati betul-betul. Walau nasa, dan jikalau kami, kata Allah, menghendaki. Kalaulah Allah berkehendak. La aroina kahum. Lam pasti. Aroyuri memperlihatkan, menampakkan. Ka kepada engkau, wahai Muhammad, hum mereka. Mereka munafik. Jikalau kami Allah berkehendak, Allah kata pasti kami boleh tunjukkan sifat-sifat mereka munafik ini kepada engkau. Boleh. Fa'ala araftahum, dan pasti engkau dapat mengenali. Oh, ini munafik ini. Oh, ini. Karena sifat-sifat mereka keseluruhannya, kesemuanya Allah tunjukkan. Allah ira'ah. Pasti engkau dapat melihat, mengenal mereka bisimahum. Dengan tanda. Sima itu tanda. Mudah dikenal. Fala ta'rifannahum fil lahnil qaul. Sungguh pasti engkau Muhammad dapat mengenali mereka munafik itu fil lahnil qaul. Itu yang pertama tengok. Dalam gaya ucapan mereka, lahnul qaul. Ini penting sekali. Ini ya, saya yakin ya mas kalian ada yang punya pengetahuan lebih tentang dunia komunikasi. Dunia komunikasi. Sama mana berkomunikasi dengan bahasa verbal, ucapan, perkataan, atau komunikasi dengan bahasa vokal, intonasi, ucapan yang disampaikan, tinggi rendahnya, perlahan lajunya, dan tak kalah pentingnya, komunikasi dengan bahasa visual. Itu semua sebetulnya boleh ditafsirkan. Gaya komunikasi itu memberikan maklumat yang nyata bagi si mukhatab, bagi audience, untuk mengenal dengan lebih tepat siapa sebenarnya mutakalim ini. Ya, boleh dibaca daripada 3 tadi. Allah diberitahu dan ada ilmunya itu, ilmu komunikasi. Sama ada melalui bahasa verbalnya, bahasa vokalnya, bahasa visualnya. Wallahu ya'lamu a'malakum. Tengok ayat tadi kan, walau, jikalau.
Jadi Allah boleh menunjukkan ke semua segudang sifat mereka. Tapi masalahnya, bukan perlu atau tidak perlu Nabi mengetahui seluruh sifat-sifat munafik. Bukan itu masalahnya. Ya, dengan beberapa sifat yang Allah beritahukan kepada Nabi, dan Nabi tahu, memadailah bagi Nabi untuk berwaspada terhadap mereka sekaligus. Jangan sampai orang mukmin mempunyai sifat yang seperti itu. Coba kalau kita telah diberitahu oleh Nabi SAW, katakanlah, kamu tahu tak sifat munafik itu ada 100 sebetulnya. Tapi kami nak bagi, dan kamu mesti tinggalkan. Kamu mesti tinggalkan. Dan kami akan beritahu kamu 3 saja. Katakanlah Nabi kata, sifat munafik itu ada 100 semuanya. Buruk belaka. Dan memadailah aku beritahu kamu ada 3. Tujuan Nabi beritahu itu supaya kita tidak punya sifat munafik. Bagi kita, takkan 3 ya Rasul, 3 saja. Tak ada ke yang lain? Tak ada yang lain. Kenapa 3 ini jamaah sekalian? Pertama tadi disebut 3, itu sifat yang paling nyata, paling ketara, paling biasa dilakukan oleh orang munafik pada zaman itu. Itu satu rahasianya. Yang keduanya, saya tertarik dengan apa yang diulas oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani dalam kitab Fathul Bari. Saya ulangi. Ini saya kutip dari kitab Fathul Bari. Ibnu Hajar Asqalani mengulas hadis ini. Sarah Bukhari ya juzuk pertama, kalau saya tidak salah ya juzuk pertama. Apa kata beliau? Wajhul iqtisari ala hadhihi al-alamati thalatha. Kenapa Nabi SAW hanya menyebutkan 3 itu saja sifat munafik? Cakap bohong, berjanji tak ditepati, diberi amanah khianat. Kenapa hanya 3? Walha sifat munafik ini segudang jumlahnya ibaratnya. Annaha munabbahatun ala ma'adaha. Ya, pertama, ini peringatan awal bagi kita umat Islam akan sifat-sifat munafik yang lainnya. Tapi kenapa hanya disebut 3? Dan 3 pun kenapa hanya disebut cakap bohong, berjanji, ingkari? Kenapa tak yang lain? Ibnu Hajar sekarang ini sangat cerdas memahaminya. Dia kata apa? Id aslud diyanah munhasiran fi talatin. Karena dasar agama, prinsip asas tiang beragama itu terbatas menjadi pada 3 ini, pada 3 perkara ini. Sempurna atau tidak cara beragama seseorang ini bergantung pada 3 tiang, 3 dasar, 3 asas, 3 pilar ini. Pertama apa? Al-qaulu. Ucapannya macam mana? Ucapan. Kedua, al-fi'lu. Perbuatannya. Yang ketiga apa? An-niyat.
hati. Al-qawlu, nih yang keluar dari mulut. Al-fi'lu, tuh yang dibuat. Yang kita lakukan. Dengan jawarih. An-niat, itu ada dalam hati lah. Fanabbaha Rasul sallallahu alaihi wasallam fasadal qawli bil kadibi. Dan Nabi mengingatkan rusak dan hancurnya perkataan seseorang. Ucapan seorang berjela-jela menjadi tidak ada nilainya sama sekali jika yang diucapkan itu penuh dengan kebohongan. Rusaknya ucapan seseorang. Tidak ada nilainya ucapan seseorang. Panjang lebar lah. Sarahan, pidato, atau apa saja. Rusak. Tidak ada nilai manfaat sedikit pun. Kerana dipenuhi kebohongan. Bahaya tak bahaya? So, kebohongan itu boleh menghilangkan, membatalkan, menghapuskan nilai suatu ucapan. Itu Nabi kata, bila cakap bohong, ya sudahlah. Jangankan hanya cakap 2 patah kata. Cakaplah 1 jam. Tapi bila ada kebohongan, kosong nilai dia. Rusak. Wa ala fasadil amali bil khiyanah. Rusaknya amalan. Rusaknya amal perbuatan itu, ya Mas kan? Bil khianat. Kerana adanya khianat. Kita diberi tugas khianat. Sia-sia. Kita melaksanakan satu apalagi tugasan, amalan, khianat. Jadi itu khianat, jadi ini khianat. Sia-sia. Rusak amalan. Bila pelakunya mengkhianati perbuatan tadi. Ada orang bagi kita tugasan. Maklum kita hanya pekerja. Khianat. Kosong. Kita sebagai suami bagi isteri kita. Kita sebagai isteri bagi suami kita. Masing-masing ada kewajipan tanggungjawab yang Allah bebankan kepada kita. Ini, wahai kamu sebagai suami, tugasan yang kamu mesti lakukan ini sebagai suami. Ini, wahai isteri, kewajipan yang kamu mesti tunaikan sebagai isteri, kata Allah. Lalu kita melakukannya penuh dengan khianat. Apa arti perbuatan kita itu? Kosong. Rusaknya amalan karena khianat. Dan tak kalah pentingnya, fasadun niyat halah. Rusaknya niat zaman seakan itu yakni khalaf, mengingkari. Sepatutnya apa yang diniatkan dilakukan, sesuai diwujudkan. Abniakal tidak dibuat sama sekali. Ingkar. Rusak. Yalah nanti saya akan lakukan, ini saya lakukan. Tapi tak buat apa-apa. Apa ada nilainya? Apa orang kita umpamanya, apa kita puas dengan apa yang dijanjikan oleh pembantu kita? Yang dia banyak berjanji, banyak berazam, banyak mengucapkan ikrar di depan kita, yang dia akan buat ini bla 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 bla, tapi tak ada satu pun yang ditunaikan. Artinya sebanyak manapun ikrar dia, sebanyak manapun janji dia, azam dia,
Bila tidak ada satu pun yang dilaksana, yang ditunai, kosong. Suatu tiga-tiga ini penting. Artinya apa? Orang munafik ini rusak ketiga-tiga unsur agamanya ini. Cakap bohong, mana ucapannya tak boleh pakai. Kemudian, idza hadasa akhlafa. Wa idza wa'ada akhlafa. Bila berjanji, ingkar. Dia hanya janji, hanya ikrar, hanya tak setia. Ucapan ikrar banyak kali. Punya azab banyak kali. Tapi tak ada satu pun yang ditunaikan. Rusak. Perbuatannya khianat. Kamu mau buat ini kerja, kamu minta kerja? Ya, cik, saya datang ni nak kerja. Okey, sekarang saya lantik awak sebagai pekerja saya. Ni pekerja awak di sini, tugas awak ni. Ya, cik, terima kasih. Tapi khianat dalam pekerjaan. Tak ada kerja, nak kerja. Dibagi kerja, khianat. Semasa berjawatan rendah, dia ingin berjawatan tinggi. Setelah diberi jawatan tinggi, khianat. Coba apa yang ada yang kita boleh harapkan pada orang ini? Jawatan nak tinggi, tapi khianat. Berjanji selangit, tapi pelaksanaannya sekaki bukit pun tak ada. Bercakap sana sini, bercakap ni, semua auta. Coba. Rusak tak rusak seperti ini? Hancur. Ya mas sekalian, tentang munafik ini, ada satu ya yang dikatakan oleh Abu Hudzaifah Al-Yamani atau Abdullah bin Al-Yaman. Ya, saya tidak teruktirkan ya, juga itu sudah jelas ya. Rusak cakapnya, ucapannya rusak, perbuatannya rusak, niat, keazaman, ikrarnya rusak. Sudah, munafik lain. Rusaknya ucapan, bohong. Bohong itu membuat segala ucapan, segala sarahan, segala nasihat, tidak ada nilai dia. Perbuatan, tidak ada nilainya. Pekerjaan, tidak ada nilainya jika dilakukan dengan khianat. Khianat. Ya diberi amanah tu mana diberi pekerjaan kan? Khianat. Tolong ya, jaga ini ya. Ini saya tugas awak, yakni menjaga wang syarikat. Awak sebagai bendahari, jaga wang. Hari-hari kira wang, ingat. Tapi khianat, coba apa yang ada? Jawatan nak, tapi khianat. Semakin besar kekuasaan, semakin besar jawatan. Ya masih betul. Peluang untuk khianat itu semakin besar. Sebab itu Nabi ingatkan, ingat, orang mukmin tidak boleh punya sifat seperti ini. Ini munafik. Ya, minggu ucapkan taat setia, ikrar, azab, apalah demi bla bla bla. Tapi semua dimungkiri. Ya, kami akan lakukan ini. Ya, akhi kamu akan lakukan ini. Tapi tak ada satu pun. Ini yang banyak berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut 3 itu karena itu yang abrazu sifatil munafiqin alladzina kanu ala di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi
selepas kewafatan Nabi. Pada zaman sahabat Nabi wafat, sahabat masih hidup. Dan mungkin hingga hari ini. Abu Hudzaifah bin Al-Yaman yang mendapat gelaran Sahibus Sirri Rasulillah. Abu Hudzaifah Al-Yaman ini mendapat gelaran Sahibus Sirri Rasulillah. Pemegang rahasia Rasulullah. Wah, luar biasa jawatannya. Nabi mempercayai Abu Hudzaifah ini untuk menyimpan rahasia Nabi. Satu di antaranya, Nabi telah memberitahu pada Abu Hudzaifah Al-Yamani tentang senarai orang-orang munafik di Madinah. Dan Nabi berpesan, jangan beritahu sesiapa. Dan dia berpegang, ya aku simpan ya Rasul. Tengok bagaimana tingginya kepercayaan Nabi kepada Abu Hudzaifah. Sehingga mendapat amanah yang luar biasa. Ya, karena ramai dikata ulama, kalau Ibnu Abbas terkenal sebagai mufassir ulung, Ibnu Mas'ud dikenal sebagai faqih yang tersohor, Abu Hudzaifah Al-Yamani seorang yang sangat-sangat bijak dan terbilang dalam masalah hati. Lengkap. Sahabat ini macam-macam kelebihan dia. Yang paling mengerti bagaimana menyucikan hati, tasfiyatun nufus. Ini dia orangnya. Bicara bab hati, ini jago dia. Mana kalau ada seminar tentang tasfiyatun nufus, jemput sajalah Abu Hudzaifah Al-Yamani. Ulasannya pasti hebat. Bila ada seminar tentang tafsir, jemputlah pembentang kerja utama Ibnu Abbas banyak. Ya, karena sahabat memang punya kelebihan masing-masing. Apa Abu Hudzaifah Al-Yaman? Di dalam Sahih Bukhari. Inilah kitab Sahih Bukhari. Innal munafiqina al-yawm syarrun minhum ala ahdin Rasulillah, ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya orang munafik hari ini, saat ini, lebih jahat, lebih buruk daripada orang munafik pada zaman Rasulullah. Abu Hudzaifah Al-Yamani ini berkata selepas kewafatan Nabi, ya, bukan pada zaman Nabi masih hidup. Pada Nabi masih hidup, sebab itu al-yauma. Ini selepas beberapa waktu. Baik saudara-saudara sekalian, orang munafik hari ini pada zaman kita sekarang ini lebih buruk, lebih jahat, lebih keji daripada orang munafik yang pada zaman baginda masih hidup. Apa alasan Abu Hudzaifah kata begitu? Kanu yauma idzin yusirun. Orang munafik pada zaman Nabi waktu itu mereka ini yusirun, merahasiakan kemunafikannya. Masih ada rasa segan silu, hendak menunjukkan sifat buruknya. Masih ada usaha untuk menutupi kebohongan ucapannya. Berusaha untuk menutupi akan khianat terhadap pekerjaannya. Jangan sampai diketahui oleh orang lain. Artinya, mereka tak suka, mereka tak nak kebohongannya, khianatnya, ingkar janjinya ini diketahui oleh orang lain. Mereka berusaha bersungguh-sungguh. Yusirun. Itu pada zaman Nabi. Wal yauma, tapi perang munafik hari ini, saat ini selepas baginda wafat, ya.
Yajharun. Mereka dengan terang-terang tanpa segan silu. Coba lihat dalam Bukhari. Dan di dalam kitab Hilyatul Auliya, karena Abu Nuaim Al-Isfahani, saya sangat agak termasuk tertarik lah dengan kitab Hilyatul Auliya ini, jamaah sekalian. Dikarang oleh Abu Nuaim Al-Isfahani. Beliau ini sebenarnya ulama hadis. Mengarang kitab Hilyatul Auliya yang isinya itu lebih kepada ya kitab-kitab ihsan, akhlak, tasfiyatun nafsi, tasfiyatun nufus, atau ada orang kitab tasawuf. Beliau adalah seorang muhaddis. Sehingga orang yang minat tasawuf suka membacanya karena isinya semua akhlak belaka. Isinya bagaimana menyucikan hati. Isinya bagaimana nak takarrub pada Allah. Kitab Hilyatul Auliya. Ulama hadis pun suka. Kenapa? Ini disusun menurut metodologi hadis ini dengan ada sanadnya daripada fulan ke fulan. Itu lain beliau mengarang. Jadi ulama hadis pun suka, ulama yang minat tasawuf pun suka. Hilyatul Auliya itu. Di sana beliau memberikan satu hadis, tapi bunyi agak berbeza dengan yang dikatakan oleh Bukhari tadi. Al-munafiquna al-yaum syarrun minhum ala ahdi Rasulullah SAW. Dari hingga itu masih sama. Orang-orang munafik hari ini lebih buruk, lebih jahat, lebih keji daripada orang-orang munafik pada zaman Nabi. Kanu yauma idzin yaktumunahu. Hanya dia punya susunan matannya berbeza sedikit. Maksudnya sama. Adalah orang munafik pada zaman Nabi itu yaktumunahu. Mereka menyembunyikan kemunafikannya. Adalah rasa bersalah, adalah rasa segan, malu. Diketahui oleh orang lain, dicap orang lain sebagai pembohong, itu ada rasa malu. Berusaha untuk menyembunyikan, menutup-nutupinya. Wahumul yaum yudhirunahu. Sedangkan munafik pada zaman kita hari ini, yudhirunah. Terang-terangan. Menzahirkan. Tak kisah apa kata orang. Jika orang kata, awak ni cakap ni semua bohong, tak kisah. Awak ini, apalah, berebut pekerjaan, berebut jawatan, tapi khianat, tak kisah. Berapa kali lah awak janji itu, janji ini, janji tadi. Mana buktinya? Tak kisah. Ingat, ini sudah berlaku selepas baginda wafat. Sekarang agak-agak macam mana? Sekarang agak-agak macam mana? Subhanallah. Maksudnya ya Mas Yan, daripada ucapan Abu Hudzaifah ini, yang dalam Bukhari ada, terpulang jam mana ambil yang dari Bukhari ke Hiyatul ke, walaupun aja sedikit ada perbezaan matan, tak ada masalah. Maksud daripada kalimat ini, ucapan Abu Hudzaifah Al-Yaman ini, bahwa munafik itu sebenarnya sudah ada semenjak zaman Rasulullah. Betul. Pada zaman Nabi, munafik itu sudah ada. Itu Nabi bagi tahu. Dan itu orang-orang yang keji. Betul. Akhlaknya tercela. Ya. Orang mukmin diingatkan oleh Nabi, jangan sekali-kali punya perangi sifat munafik. Betul. Tapi dengan ucapan Abu Hudzaifah bin Al-Yaman, nampaknya orang munafik pada zaman selepas kewafatan Nabi lebih buruk, lebih jahat. Karena mereka sudah berani berterus terang. Tanpa berselindung, tanpa segan silu.
Mereka lebih banyak jumlahnya, lebih berani menampakkan perbuatan nifaknya secara terbuka. Lebih banyak dan lebih terang dibandingkan dengan perbuatan orang-orang fik pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang, kalaulah pada zaman selepas baginda wafat, Nabi wafat, sahabat masih banyak, itu pun tingkat keburukan munafik itu levelnya makin tingkat. Kita sekarang sudah ditinggalkan oleh Nabi ya Mas kan 1014 tahun, apa namanya? 1400 tahun lebih yang lalu. Ya 15 abad. Agak-agak lah. Orang munafik sekarang lebih sembunyi-sembunyi atau lebih terang-terangan agak-agak. Ini sebenarnya hadis yang tidak boleh kita anggap enteng, anggap remeh, anggap sepi. Karena sifat munafik itu bercanggah betul dengan sifat orang mukmin. Ya rahimakumullah, surah kedua dari dalam Al-Quran, yakni surah Al-Baqarah, kan itu Allah membagi orang-orang manusia ketika berhadapan dengan Al-Quran itu kan Allah bagi jadi 3 saja. Satu orang mukmin mana terima Al-Quran zahir batin. Kedua orang kafir terima Al-Quran, tolak Al-Quran zahir batin, tak percaya zahir batin. Nah, yang ketiga munafik. Nampak macam orang baik, macam beriman, menerima. Tapi batinnya, jiwanya menolak. Dari 3 golongan manusia yang Allah katakan baik di Al-Quran ini, yakni mukmin, kafir, munafik. Coba perhatikan. Ketika Allah menjelaskan siapa orang mukmin yang mendengar Al-Quran, ya hanya 5 ayat pertama ya. 5 ayat. Ketika Allah cerita tentang orang kafir yang menolak, 2 ayat saja. Ayat 6 dan ayat 7. Tapi ketika Allah menceritakan orang munafik, bulan ketiga, Allah ceritakan ciri-ciri munafik dalam surah Al-Baqarah ya. Mulai pada ayat ke-8 hingga ayat 20. Itu sifat orang munafik. Dan itu gambaran umum dari sifat munafik. Yang Allah ancam dalam ayat-ayat berada di lapisan terbawah daripada neraka. Sangat-sangat mengerikan. Walaupun gitu jamaah sekalian, sebelum kita salah faham, ulama telah memberitahu kita begini. Berdasarkan hadis ini. Fa'idat tasofa ahadul muslimin, apabila seorang muslim punya sifat tadi, 3 tadi katalah. Cakap bohong, beri amanah khianat, berjanji tak tepati. Ada 3 lah. Alladzina syahaduna bi kalimat tauhid, tetapi ia bersyahadah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi ada sifat tadi, ada 3 sifat tadi. Faqadit tasofa bi sifatil munafikin. Alladzi dammahallahu azza wa jalla. Maka orang mukmin yang bersyahadat tadi telah mempunyai sifat munafik yang Allah cela. Dan dia telah beramal seperti amalan orang munafik. Wa hasalalahu nifaq, dan ia telah mempunyai sifat munafik biqadri ma'amil, tentulah sekadar apa yang dilakukan dan apa yang ya sifat itu. Tetapi
Walakin dzalika la yaltazimu ayyakuna hadzal muslim al-muttasib bil khiyanah wal kadhib mathalan. Dan ini tidak bermakna orang mukmin yang bila cakap bohong, bila berjanji khianat, bila berjanji mungkir, bila diberi amanah khianat. Ini tidak bermakna qad kharaja 'anil imani bil kulliyah. Ini tidak bermakna si mukmin tadi telah keluar daripada iman, telah keluar daripada Islam, telah murtad umpamanya secara umum, tidak. Li'annal iman yarfa'u darajati al-nifaq. Karena iman itu boleh mengangkat seseorang. Tetapi orang muwahhid mengisyakan baca syahadat punya sifat tadi, katalah 3 tadi. Yuhasabu ala hadhil akhlaqid damimah. Nanti dia akan dihisab, dipertanggungjawabkan, seterusnya diberi balasan siksa jika tak sempat bertaubat di dunia lah. Dengan sifat-sifat buruknya itu di akhirat. Sebab itulah di sini ulama berpendapat bahwa sifat nifak itu terbagi 2. 1, an-nifaqul amali, nifak perbuatan. Nifak perbuatan, contohnya ini nifak perbuatan lah ini. Ya, ini orang yang punya sifat cakap bohong, yang membolehkan nanti disiksa itulah. Orang itu disiksa jika tak sempat bertaubat. Yang kedua, nifak i'tiqadi. Nifak i'tiqadi, yakni munafik dari si i'tiqad. Hatinya kufur, hatinya ingkar, walaupun mulutnya kata asyhadu alla ilallah. Seperti mana Allah nyatakan, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir wa ma hum bimumin yukhadi'una allaha waladina amanu wa itu seterusnya. Hingga ayat yang ke-20. Itu nifak i'tiqadi. Nifak i'tiqadi yakni mengeluarkan orang daripada mukmin dan Islam. Dia bukan orang mukmin, dia bukan orang muslim, walaupun dia mengucapkan kalimah syahadah. Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu annaka rasulullah. Bila ada orang munafik datang jumpamu wahai Muhammad, lalu dia bersaksi asyhadu anna Muhammad annaka rasulullah, bohong dia. Walaupun dia bersaksi dengan ucapannya menyaksikan engkau utusan Allah, Allah itu esa, dia itu bukan mukmin, bukan kafir. Itu namanya nifak i'tiqadi, kekal di dalam neraka. Sudah jelas. Nifak amali, dosa besar. Bila hingga meninggal tidak sempat bertaubat, nasibnya di akhirat terpulang pada Allah Subhanahu wa taala. Insya'a adzabah wa insya'a ghafarallah. Jika Allah berkehendak, ya Allah boleh menyiksa dia karena berdosa. Dan jika Allah berkehendak, Allah boleh ampunkan. Itu nifak amali. Tidak mengeluarkan orang daripada Islam, tetapi nifak amali sekalipun dosa besar. Bukan dosa kecil. Ya. Dosa besar. Bukan dosa kecil. Nah itu. Jadi yang kita pelajari nifak amali. Betul, tidak mengeluarkan seorang daripada, tidak menetapkan syahadahnya, betul. Tidak mengeluarkannya daripada Islam, betul. Tetapi dosa besar. Dan kalau kita mengambil kira ucapan Abu Dhaifah Al-Yamani tadi jam sekalian, ya nampaknya tingkat kejahatan munafik ini bukan makin menurun tapi makin naik. Okeylah, mungkin sifat orang munafik pada zaman Nabi dengan munafik pada zaman selepas beliau wafat masih sama, cakap bohong. Masih sama. Diberi apa-apa saja amanah, tugasan, khianat.
Berjanji ikrar itu macam-macam, ingkari. Mungkin dari misalnya, tetapi tingkat kemunafikannya bertambah, meningkat. Macam mana maksudnya? Sekura pada zaman Nabi, orang munafik itu masih senyap-senyap, sembunyi-sembunyi. Minta maaf, masih ada rasa malu. Berusaha bersungguh-sungguh, jangan ada orang yang mengetahui yang dia cakap bohong. So itu dibungkus ucapannya dengan kalimat-kalimat yang indah. Sehingga bila bercakap, wah, semua audiens terpukau, terhipnotis. Wah, penuh dengan kebohongan. Kalaupun ia khianat dengan jawatan yang dipegangnya, berusaha bersungguh-sungguh menutupi khianatannya. Jangan sampai ada masyarakat mengetahuinya. Bagaimana caranya? Ya mungkin jadi dermawan ke, jadi apa ke, libatkan dalam kerja sukarela ke, bantuan sosial ke, untuk menutupi. Dengan itu akhirnya orang tidak lagi melihat itu sebagai pengkhianat. Sifat baju khianat yang dipakainya tak nampak. Yang nampak, masyarakat nampak, wah ini orang yang hebat. Di situ maknanya tingkat kemunafikannya lebih jahat. Apa dapat masih ditutupi. Pada zaman selepas beliau wafat, terang-terangan. Dah tak kisah dah. Orang tahu dia bohong tak kisah. Masyarakat tahu dia khianat tak kisah. Oh dia itu khianat lah, pecah amanah. Ya senyum-senyum tak ada masalah. Orang kadang-kadang minta maaf, sekali lagi minta maaf. Hari ini ya mas kan. Walaupun dia dapati bersalah, dihukum, ya masih baik-baik, masih senyum. Tak apa, okey, saya okey kan. Dan masyarakat masih coba macam mana. Jamaah sekalian, bila Nabi cerita tanda munafik 3 itu, ini merujuk pada orang Islam ya. Jadi nifak ini menjangkiti orang Islam, bukan menjadi orang kafir. Kalaulah orang kafir, katalah terang-terang, itu bukan, ini bukan untuk mereka ya. Hari ini untuk orang Islam. Munafik itu kan menyakiti orang Islam. Mana nifak menyakiti orang kafir? Orang kafir itu munafik lah. Kafir main munafik. Zahir batin dia ingkar. Apa yang diluahkan, itu yang ada dalam hatinya. Bahkan kekufuran itu dah lebih dahsyat daripada kemunafikannya. Ini yang saya kata tadi. Jadi munafik pada semakin hari, semakin dekatnya kita, rupanya lebih parah dibandingkan munafik zaman sebelumnya. Ini apa tingkat kemunafikan ya. Artinya apa? Karena munafik makin sekarang, makin kini, makin bersama kita, sudah hilang rasa malu. Bohong itu bukan lagi perbuatan yang dianggap memalukan. Khianat kepada terhadap pekerjaan dan amanah itu bukan sesuatu yang perlu dimalukan bila dia melakukannya. Tak perlu. Masyarakat sudah anggap, biasa zaman sekarang itu benda kecil ya. Benda kecil. Minta maaf, mungkin masyarakat sudah kebal kepada maksiat. Coba bagaimana kalau kita sebagai orang awam, Muslim, sudah imun terhadap maksiat. Sehingga maksiat yang sepatutnya kita pandang keji, tapi kita tak lagi mampu memandangnya sebagai kekejian, bahkan masyarakat mewajarkannya. Patutlah, wajarlah. Wajar zaman sekarang, bukan dia seorang, hanya yang. Sehingga pelaku-pelaku kejahatan, munafik-munafik yang jelas
kemunafikannya, itu berani, bahkan bangga. Apa ini agaknya mungkin salah satu ya, akhir zaman nih jamaah sekalian. Apa ini mungkin lagi zaman. Macam-macam usaha yang dilakukannya. Bahkan kita di negeri kita alhamdulillah pendudukan badan apa dipanggil integriti apa dulu. Suraja integriti apa dahulu. Bahasa Arab dipanggil an-nazahah. Nazahah integriti. Tapi lah ya, nak butuh belajar kuasa integriti pun kalaulah jemaah sekalian. Kita semua ini masih selesa dengan sifat nifak. Ya, itu hanya menciptakan integriti palsu lah. Integriti palsu. Integriti itu kan ada amalan ya. Integriti adalah satu amalan yang bersikap jujur dan menunjukkan kepatuhan tanpa kompromi. Ada prinsip dan nilai moral serta etika yang kuat. Integriti ditakrifkan seperti itu. Integriti adalah amalan bersikap jujur, apalagi menunjukkan kepatuhan, ketaatan tanpa kompromi terhadap prinsip dan nilai moral serta etika yang kuat. Bermakna, ya bolehlah munafik ini lawan integriti lah. Dan dalam etika, contohnya, integriti dianggap sebagai kejujuran dan kebenaran atau ketepatan tindakan seseorang. Integriti mungkin bertentangan dengan munafik. Ya jelaslah. Ya jelas. Jadi sepatutnya, kalaupun orang munafik yang punya sifat nifak ini belum mendapatkan azab daripada Allah, katakanlah, orang bercakap bohong belum dapat azab daripada Allah, walaupun Allah janjikan azab. Orang berkhianat dalam pekerjaan, dalam tugaskan, dalam jawatan, dalam apa sajalah. Suruh jaga pencuri, malah dia jadi pencuri, umpamanya. Suruh jaga pencuri, suruh tangkap pencuri, dia malah jadi pencuri. Coba macam mana? Diberi jawatan tugasnya untuk mendakwa orang bersalah, dia malah kena dakwah. Katalah orang yang seperti ini belum mendapat azab balasan pada Allah. Katakan belum ya. Mungkin Allah masih beri peluang gitu apa. Tapi sekurang-kurangnya, sewajarnya, masyarakat mesti memberikan dipanggil hukuman sosial. Sebelum ada hukuman Allah, mesti ada hukuman sosial. Apa itu hukuman sosial? Masyarakat mesti memandang sifat itu sifat yang keji. Pelakunya sudah tidak layak lagi dihormati. Pastikan masyarakat punya sikap terhadap pelaku ini dengan sikap yang membolehkan pelaku ini merasa tidak lagi ada nilainya dalam pandangan masyarakat. Itu wajib ada. Jangan sampai masyarakat tidak memberikan mesej yang jelas kepada orang-orang munafik ini, sehingga mereka tidak merasa hina dalam pandangan masyarakat. Karena masyarakat tidak memberikan mesej yang jelas. Coba kalau masyarakat memberikan mesej yang jelas tindakannya. Jelas orang macam ini dah tak boleh percaya sudah. Bukan kita suruh maki-maki dia, bukan. Mesti ada hukuman sosial. Sehingga mereka, Allahu Akbar, Masya Allah, rupanya aku tahu sekarang orang kanan kiri aku memandang diri aku ini sudah begitu kotor. Dan betul memang diri aku kotor. Itu namanya hukuman sosial. Sebelum mendapat hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. So kita berperanan. Lagi sekali jamaah sekalian, saya ingatkan sekali. Komentar Ibnu Hajar Asqalani tadi, dalam Fathul Bari tadi. Saya sangat tertarik tadi. Kenapa Nabi hanya menyebut 3? Ya, karena
tiang dasar agama itu 3. Ucapan, perbuatan, dan hati, niat. Iman pun kan ditakrifkan kan, ada yang mentakrifkan apa itu iman. Oh, iman itu yakni al-qaulu bil lisan. Kena ucap, asyhadu alla ilaha illallah. At-tasdiq bil janan, hati, kena yakin. Yang diucapkan sama dengan yang diyakini. Cukupkah hanya dengan lidah dan hati? Tak cukup. Wal af'al bil arkan, katanya. Kena diamalkan. Diperlihatkan dengan amalan yang nyata. Jadi antara ucapan dengan perbuatan dan tindakan selari. Kan begitu iman tuh. Nah, bila tiga-tiga ini rusak, ucapannya dirusakkan karena penuh dengan kebohongan. Perbuatannya rusak karena khianat. Apa yang dalam hati rusak karena ingkar. Apa yang ada dalam diri seorang mukmin? Itulah musuh agama, musuh kemanusiaan. Satu di antara musuh agama dan musuh kemanusiaan. Sifat munafik. Ya. Coba bayangkan kalau di masyarakat itu dipenuhi oleh orang-orang yang punya sifat seperti ini. Apa kita pikir masyarakat sejahtera? Oke, saatnya sebelum Allah menimpakan azab. Apakah masyarakat dipenuhi oleh orang-orang yang punya sifat ini akan makmur? Akan bahagia? Tak senang ya mas kalian. Tidak senang. Jangan bagi jawatan yang tinggi, mungkin jadi pengerusi. Pengerusi apa? Ya, pengerusi surau lah umpamanya. Jadi pengerusi surau ahli jadi katalah punya sifat seperti itu. Allahu Akbar walillaham. Sering kan dulu dengar. Ya ada orang berdari suruh, rupanya curi. Duitku tak amal. Allahu Akbar walillaham. Itu kan karena kenifakannya. Karena kenifakannya. Baik. Maknanya tidak selari ya antara ucapan dengan tindakan, dengan keyakinan hati dan niat tidak selari. Bercabang. Ucapannya bohong, tindakannya tak boleh dipercayai, mana bohong juga. Janjinya tidak tepati, mana bohong juga. Ringkas kata, ini punya sifat yang sangat-sangat dikeji oleh agama. Apa itu? Al-kadibu. Bohong. Ingat ya, bohong. Bohong itu adalah sama ada bohong dari ucapannya, bohong dari tindakannya, bohong daripada janji dan ikrarnya. Sifat bohong, yakni sifat yang sangat-sangat keji di dalam agama kita. Di dalam agama kita. Saya jadi teringat. Mungkin jamaah pun, ini saya coba jelaskan ya dalam konteks hari ini ya. Jamaah tentu pernah dengar atau bahkan pernah mempelajari ya. Kan ada satu buku bacaan novel ya. Buku bacaan novel kanak-kanak sebetulnya. Novel kanak-kanak. Yang dikarang oleh sastrawan daripada Itali. Sastrawan berbangsa Italia. Namanya Carlo Collodi. Buku novel untuk kanak-kanak dikarang oleh sastrawan terkenal Italia. Namanya Carlo Collodi. Tahun 1881. Kan nama novel itu sangat terkenal sehingga jadi satu film Pinocchio kan.
Pinocchio. Saya yakin dia malah lebih faham daripada saya yang minat. Saya suka kadang-kadang cerita-cerita yang seperti Pinocchio. Yang digambar hidung makin panjang, hidung daripada sekarang jadi hidung makin panjang. Pinocchio itu kan bahasa Italia kan. Pinocchio. Yang bagi orang barat sekarang, mereka yang ada watak Pinocchio ini, yang jika dia berbohong, setiap kali dia bohong, hidungnya akan tambah panjang. Hidungnya akan bertambah. Bohong aja, bohong panjang. Itu di barat sekarang nggak di bahasa itu. Bagi orang barat sekarang nih, orang barat minta maaf ya, hingga hari ini bila sebut orang barat biasanya orang kafir kan. Walaupun tidak semua orang barat ini orang kafir. Banyak yang muslim, bahkan Islamnya Masya Allah. Komitmennya seorang muslim, Masya Allah, kadang-kadang. Di negeri barat secara amnya, ketua-tua kerajaan, menteri, ahli parlimen, atau apa sajalah, ketua jabatan. Pembohongan itu yang dikatakan oleh mereka akan menyebabkan mereka itu kena apa dipanggil? Kena grill. Mereka kena grill. Mereka akan disiasat, diselidiki secara terperinci. Ini ketua jabatan ini, ketua kena ini bohong nih. Menteri ini bohong nih, ahli parlimen ini bohong nih. Mereka akan dikaji, diselidiki, disiasat secara terperinci. Ya, istilah mereka grill kan. Oleh jabatan kuasa khas yang jika didapati bersalah, ia jadi pembohong, lepas itu munafik. Kalau dalam bahasa agama, jika didapati orang ini benar-benar munafik seperti mana yang dikatakan oleh Nabi, tapi mereka akan menggunakan hadis ini. Ya, dia kena ucapkanlah bye-bye pada kariernya. Kalau dia seorang politician, ya bye-bye lah. Jangan mimpi lagi untuk meneruskan kerja jadi politik. Kalau dia ketua jabatan, ya bye-bye aja lah. Ya, habis. Tamat sudah. Sadaqallahul azim lah. Karier dia. Karena ia melakukan pembohongan yang tidak dapat diterima sama sekali oleh masyarakat maju. Ya. Di negeri maju ya mas sekalian. Atau di negeri yang kita kata negeri, minta maaf, kafir lah. Integriti adalah dinomorwahidkan. Kalau dalam bahasa agama, di negeri-negeri maju, walaupun negara kafir, sifat munafik yang disebutkan ini betul-betul dijadikan amaran yang keras. Tengok di Jepun, di Korea, Dibati menteri berbohong seperti khianat, belum disuruh letak jawatan, dah letak jawatan. Habis, bye-bye lah pada karier dia. Yang mereka bagi hidungnya tambah panjang. Tambah panjang. Meskipun tidak betul lah, adakah betul hidung jadi panjang? Tak juga, hidungnya macam itu juga. Tapi saya tertarik. Kenapa Pinocchio ini dikaitkan hidungnya tambah panjang? Biar berbohong, tambah panjang. Apa kaitan bohong dengan bertambah panjangnya hidung? Rupanya ia sangat saintifik. Nah, ini saya sampaikan sifat munafik dari aspek saintifik kebohongan. Sama ini kan identik dengan bohong. Berkajian saintifik, data ilmiah. Pernah dilakukan satu kajian, dia maskan. Research yang agak lama juga. Dilakukan oleh saintis, cendekiawan, ilmuwan daripada Universiti Granada. Ada saintis, ilmuwan melakukan research, kajian daripada Universiti Granada. Menunjukkan bahawa hidung seseorang akan mengalami peningkatan suhu. Temperature yang pada hidung seorang itu akan meningkat naik ketika orang itu sedang berbohong. Saya kagum bawa artikel ni. Baca artikel saya kagum.
Bila orang bercakap bohong, temperature yang ada dalam hidung, yang peliknya bukan tangan, bukan pipi, bukan telinga, dalam hidung khasnya dan dalam mata bagian dalam, temperature bertambah naik. Bah tinggilah berbanding temperature tubuh badan yang anggota yang lain. Memanglah gejala ini tidak dapat dilihat oleh mata. Tak boleh dilihat oleh mata. Tetapi dengan kamera yang khusus, boleh dibezakan. Muka orang ni lain lah. Pipinya, temperaturnya sekian. Dagunya, temperatur tangan sekian. Tapi hidungnya kenapa temperatur naik? Oh, dia sedang bohong. Jadi memanas, meningkatnya suhu hidung seseorang saat berbohong itu, ya ini diyakini, ya ini akibat. Ini akibat. Sebagai akibat, sebagai efek daripada kegelisahan. Akibat daripada rasa bersalah. Orang yang gelisah, orang yang merasa apalagi karena merasa bersalah, itu boleh berakibat, akibatnya yakni meningkatnya suhu temperature yang ada pada hidungnya. Jadi, macam mana untuk menurunkan macam mana untuk menurunkan suhu yang ada di hidungnya ni supaya lebih sejuk, lebih turun, lebih ya, bila dia tidak mau diketahui oleh orang lain, kata pengkaji, peneliti, researcher daripada Universiti Granada, ilmuwan, saya tidak Granada, orang-orang yang berbohong ini terpaksa berjuang melakukan satu usaha perjuangan mental yang luar biasa dahsyatnya. Susah sungguh hendak melawan. Dan bukan dengan tenaga, bukan dengan urat, tapi dengan mentality. Sangat kuat. Bolehlah disimpulkan bahwa orang yang berbohong atau punya sifat munafik, hatinya tidak pernah tenang. Gelisah luar biasa. Selagi ia masih berasa bersalah, ya. Namanya ini munafik yang amateur lah. munafik yang baru juga amateur. Alhamdulillah, buat salah, merasa bersalah. Alhamdulillah. Tapi kalau sudah munafik profesional, tidak lagi merasa bersalah, ya tidak perlulah ini. Dia sudah tidak kisah mau orang mau kata apa, orang tahu ke tak tahu, orang dia kata baginya ada, itu dah munafik profesional, dah memang dah kebal badannya. Itu yang alhamdulillah. Senang, selesa, seronok dengan perbuatan dosa. Itu sudah ya shadaqallahul azim lah. Itu sudah shadaqallahul azim. Sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kalau orang masih merasa bersalah, takut, khawatir, setiap kali terlanjur buat salah, itu masih ada harapan untuk dicegah, untuk diluruskan. Bahkan ada seorang saintis lain, yang pernah saya baca, namanya Emilio Gomez Millan. Melakukan satu kajian, dan dahsyatnya pula, kajian beliau itu menjadi bahan PhD dia. Ya, ada seorang psikologis dia. Dia nyusun tesis bagi mendapat gelar doktornya, PhD-nya, buat kajian tentang ini. Peningkatan suhu tidak hanya terjadi di hidung, tetapi juga di daerah bagian dalam mata dia, kornea mata dia. Dan itu menurut kajian beliau, kesimpulannya, itu kesan, itu akibat daripada suasana hati
Mood lah, ada mood yang sangat-sangat tidak stabil. Ringkas kata. Ringkas kata. Sifat munafik ini sebenarnya sifat yang keluar daripada orang yang mempunyai masalah kejiwaan. Sifat munafik yang 3 Nabi sebutkan tadilah. Bahasa mudah ketika dia bohong, tak boleh percaya. Itu sifat yang muncul daripada orang yang mempunyai masalah kejiwaan. Jiwanya bermasalah. Jiwanya bermasalah. Kita jadi ingat ya mas kalian. Dalam ayat 9 surah Al-Baqarah, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Di dalam hati-hati mereka munafik itu ada penyakit. Lalu Allah menambahkan penyakit mereka. Kita boleh baca tafsir lama, apa tafsirnya? Silakan. Apa penyakit yang dimasukkan? Oh, itu penyakit ragu, penyakit sila. Betul, insyaAllah. Kita baca tafsir itu apa masukkan hati munafik ada penyakit sila. Itu tafsir ulama-ulama yang hebat. Terima. Tapi ingat, firman Allah itu luar biasa dalam. Luas. Maksudnya. Apa yang dimasukkan dalam hati ada penyakit? Penyakit hati itu apa maksud? Adakah penyakit hati itu hanya ragu-ragu? Ya, boleh jadi apa? Bukan hanya ragu-ragu, tapi ragu-ragu termasuk penyakit hati? Ya. Ya kan? Keraguan, adakah keraguan itu penyakit hati? Iya. Adakah penyakit hati itu hanya keraguan? Bukan. Kan begitu. Jadi bila Allah kata dalam hati mereka ada penyakit, fi qulubi maradun, al-marad itu dalam isim nakirah. Nakirah membawa makna umum. Sarjana modern. Saya tak kata ulama modern sebab dia bukan orang mukmin ya. Dia bukan orang mukmin, dia orang kafir. Namanya Emilio Gomez Milan. Mendapat title kesarjanaannya, doktor filosofinya, dia seorang pakar psikologi. Dalam nulis satu dia ada kaji tentang akibat, efek daripada kebohongan seseorang. Banyak kajian. Satu di antaranya, orang yang suka berbohong. Dalam bahasa agama, orang yang punya ciri-ciri munafik yang disebut itu. Maksudnya orang yang punya masalah kejiwaan. Jiwanya tidak stabil. Orang yang jiwanya bermasalah, boleh kita katakan hatinya berpenyakit. Jadi jika ulama-ulama tafsir yang kita jadikan panku guru, percaya menguraikan penyakit hati ini ragu, orang munafik ragu, betul kan? Masya Allah, orang-orang sarjana kafir pun rupanya mengiyakan, membuktikan kebenaran firman Allah, juga kebenaran sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Gelisah, tidak tentram, tidak tenang sepanjang hayatnya. Kalaupun dia tenang, suatu saat, oh masih tahu sekarang karena tak kisah, suatu saat akan tiba masanya gelisah luar biasa. Bila dia sudah tidak mampu lagi mengoperasikan bakat kemunafikannya, bila dia sudah tidak ada peluang nak bohong, tak ada peluang untuk cakap. Kalau cakap pun tak ada orang mau dengar. Nak khianat, jawab tanda tak ada. Nak ingkar janji, nak janji apa lagi? Jawatan tak ada. Dalam keadaan dia sudah tidak punya kesempatan dan peluang untuk menerjemahkan, mengoperasikan kemunafikannya, disitulah nanti tiba masa kegelisahan jiwa yang melanda dia yang luar biasa. Yang luar biasa.
Bukankah ini sifat yang benar-benar bertolak belakang? Dan bertolak belakang dengan sifat orang mukmin. Kan orang mukmin alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang mukmin ini hatinya tenang dengan mengingati Allah. Orang ingat Allah mana tidak boleh berdusta, tak boleh khianat. Ala bidzikri tatma'innul qulub. Sehingga orang mukmin ini tidak punya penyakit hati. Hatinya tenang. Sementara orang munafik, hatinya Allahu Akbar. Hatinya yakni gelisah. Hatinya yakni apa istilahnya ya? Jadi tidak tenang. Bergejolak. Dan dia tidak akan mengalami ketenangan, ketentraman, walaupun sesaat. Itu belum lagi bila kita kaitkan dengan ayat-ayat yang lain. Jamaah boleh dalami, mungkin jamaah pernah belajar ini, mungkin saya tahu yang di dalam surah Al-Alaq kan, kala la illam yantahi lanasfa'am bin nasyah, nasyatin kadhibah khati'ah. Awas, jika tidak mau berhenti, aku akan heret ubun-ubunnya. Ubun-ubun yang nasyatin kadhibah, pembohong. Khati'ah, yang banyak buat salah. Kita rasa pelik. Macam mana ubun-ubun boleh bohong, ubun-ubun boleh buat salah. Coba, kan pelik itu. Ayat itu benar-benar mengandungi fakta saintifik yang luar biasa. Ya, karena rupa-rupanya orang bersikap bohong, orang memilih untuk buat salah, itu yang mengarahkan, arahnya itu datang daripada nasyah. Nasyah kita bahasakan ubun-ubun. So, nasyah itu yang muqaddamatur ra'si. Nasyah itu lebih tepatnya ini frontal lobe. Frontal lobe. Nih, otak bagian depan. Lobus frontalis kalau pakai bahasa saya. Lobus frontalis, frontal lobe. Disitulah datangnya arahan untuk kita bercakap bohong. Sebab itu, menurut kajian terkini, ya mas kalian, qodik tasafu anna sidqa la yukallifud dimag syai'an. Wa annal kadhib talabu taqatan kabirah. Kajian ilmiah yang akan oleh sarjana saya hari ini, bila orang bercakap jujur, hampir tidak ditemukan aktiviti dalam otak bagian depan. Artinya otak lobus frontalisnya tenang setenang-tenangnya. Betul sabda Nabi. Kejujuran itu membawa ketenangan. Tak ada aktiviti langsung. Otak berdepan rehat. Sebaliknya, al-kadhib, bila orang bercakap bohong, tiba-tiba aktiviti otak bagian depan, lobus frontalis meningkat begitu merasa. Bekerja begitu kuat. Itu fakta saintifik. Ringkas kata, orang munafik betul hatinya berpenyakit. Penyakit apa? Tanya pada ulama tafsir dahulu apa jawabannya. Tapi jangan abaikan apa kata saintis sekarang. Penyakit hati orang yang berbohong itu mengalami ada penyakit jiwa. Ketidaktentraman dalam hidup pasti. Karena orang berbohong, otak depan beraktiviti sangat laju. Sementara orang bercakap benar, otak depan boleh dikatakan, lobus frontalis boleh dikatakan rehat serehat-rehatnya. Jika kita sudah tahu sedikit banyak rahasia sabda Nabi itu, patutlah kita diingatkan oleh Allah Al-Quran banyak kali khas pada orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, lima taqulun ma la taf'alun. Kenapalah kamu mengatakan sesuatu yang kamu tak buat? Bohong kan maksudnya? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Berat, besar tahu. Kemurkaan Tuhan di situ kamu berat sekali. Bila kamu mengatakan sesuatu yang kamu tak buat. Maknanya bila kamu, wahai orang beriman, punya sifat nifak, itu besar sekali kemurkaan Allah atas kamu. Walaupun kamu orang mukmin dan iman kamu tidaklah terbatal. Karena nifak kamu, nifak kecil.
Tetapi kemurkaan Allah atas kamu sangat berat. Tengok. Tapi lagi sekali itulah akhir zaman. Alhamdulillah kita kena hati-hati. Kalau selepas kewafatan Nabi pun kata Abu Hudzaifah, orang munafik dah berani terang-terangan. 15 abad selepas bin Affan, macam kita sekarang tak tahulah. Adakah ada rasa malu orang punya sifat munafik? Yang peliknya kadang orang yang punya sifat munafik itu tuduh orang lain munafik. Itu lagi pelawak suku lah. Munafik sebetulnya, tapi tuduh B, dia itu munafik. Ya, kita orang Islam, hendaklah kita punya ada pegangan ya. Kalau kita punya pegangan, nanti kita hanyutnya miskin. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi rajim wal innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat wa tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.